Then consider uthi nguThixo omvusayo ayo alarm. But it's for my brother, alarm because it's alarm. Okay. If or me, if bekungeyiyo intando kaThixo, buzovuka. If bekungeyiyo ialarm leyisetileyo, buzovuka. Angiqikele noqikele ndayazi caweni yami. Yakhonza. You title the debate. You need people like Mr. Producer, he makes the best shows. New bedroom, new sheets, new linen. New wardrobe, new crib, I'm grinning. They like Rex, bro, how you feeling? Came out ends, I don't feel like chilling. New recce, tell the DJ spin it. In my bit so bad, she a villain. Gems in my teeth, don't need me a filling. 100 grand, I need me a Mamufundise caweni. Kusafuneka ndi-edit. We Ukame uzothini ngona. Purapha la. Kapura uzipurele fundi. Like ndayiva lewe ichoyo ne. Yayiva le mthethayo. Ka awungohlulakala. Mamela Incwadi yakho ilewa. Wasifundisa lona. Phambene wena. Omi. Not that bani ufuna ukuhlulakala ne. Masizinde bawulo niva nithetha. Iwe chiza usiva. Iwe one Safoni yakho ngisetshela umculo wokwami. Yeniva Divile mna le nithethayo ne. But iwe one it's that ndithe kuwe mna. Kumi it's like predictions oza onazo ezo. Bane debate ngayazi thing. That's all I can say. But then to me it's like a predictions and fishing. And the debate and is I do heavy predictions as is some winning. Ngake wena angiqikele noqikele ndayazi caweni yami. Yakhonza. Look, ndayazi mna kuba okay mamufundise caweni. Uyahlonipha ze athini upha ecaweni. I was chilling with my bros. And then I was sitting on mom from this. Wow. Yela udumu. Baye here. Udumu so big bad. Mungu ndo izana fast. Balance is a real thing. Ekwala le mungu. Izanazo. Yena benithetha ngayo and been interested la way. Interested la way benithetha ngayo la way ngokube sihamba sisiye etheni. Yabe nithetha ngubani umuntu okuvusayo ekseni like uThixo okanye alarm like nguThixo okanye alarm oyisetileyo mina like ndisethi alarm ngizolala ngo5 ne Mina ngivuswa nguThixo. then yomsitha uthi nguThixo omvusayo ayo alarm but it's for my brother mina ngivuswa alarm because instead alarm dog. Okay cho ngibuza umbuzo eyi1 if or me yabo ebengekho if bekungeyiyo intando kaThixo buzovuka. Engazovuka. Okay. If bekungeyiyo ialarm lo isetileyo buzovuka. Bengazovuka bra. Hey, see the debate tight. It's tight the debate. Okay, so it's tight the debate. Okay. If I want abantu bathini. Yazi nxa nginonsitsho. It's just because of above it babe ngilele nalala juice. Nalala enganilele. Yakukanilele ngilele fethu. Nalala juice. La kusuze nivuke fethu. You see? Ngizovuswa alarm. Because ngalala. So wena ngilele. So I don't understand like le nithetho ngomshito ba like khawuthethe. Uyalala afu don't khawuthethe elakhicala bra. Kaloku jonga. So ngesadalwa ngubani? Yabo ngizabuza mina lo muntu ubuzayo. Yabo mina lo muntu ubuzayo sadalwa ngubani? uThixo. Wena andiza kubhuti lo. Ungayenzinde ke le. Yeah, tusiyenzande. Okay. Ithetha kaloku braba sadalwa ngubani? Yabo fethu mina khange nikubuze umbuzo ne. Mina nginxa ngithetha lo hlobo mina. Ndiza nazo Uthini fethu? ngoba sadalwa ngubani? Mina niphuma mina kumama notata. Yehova. Okay, ima John sadalwa ngithixo bra. Okay, sadalwa. Sadalwa ngithixo ngokudalwa ngithixo. Okay, fine. Omi. Wena bangaziswanga. Okay, nginika le mpendulo elinde leyo bra wadalwa ngithixo. Yayifuna Okay. Wadalwa nguThixo le. Kaloku kulento yoba ke ngoku sonke sadalwa nguThixo. Yes. Yabo nguThixo wadala izulu nomhlaba
wabe udala ntoni yonke into lapha emhlabeni yonke into lapha emhlabeni yaza ngaye yabo Yeah. ingoba yena wayekhona ekuqaleni ngokusekhona yabona ke ngoku uthi uThixo ezweni lakhe ndinengcinga ezinhle ngani kwase sivuke ekuseni izingcinga zikabawo kokele ingcinga ezinhle ngani ngathi niyabona ezo ngcinga ezo kuba ke uThixo asivuse ekuseni nje ukuba okay sivuka uba okay hayi ke ukuzovuka like lo yabona abantu abafana basindiswe abafana nami mina xa ngivuka ekuseni andivuki ndigadaze nje no ndiyavuka lithi bawo ndithwale yabo like mvuka ndithwale bana yabo sivuka siqadaze so ke ngoku hayi anditsho mna bani ubanenza uba ngithandazi nina tsaka thina abantu balakhe bangacinga ehlobo lapho lisho bacinga ngalo So, guys, mfethu thina sivuka siqadaze sicoba ngoba kaloku uthi bese sicinga lo le cinga kaloku like mna ndivuka ndibulela uba enkosi uba ngondivusa You see, okay, and the good fit. So, okay, let's say Omelela. I think the question is a valid debate. Let's say, bro, you have to wake up and 4, and it's a very important occasion, fit. Nyenzelekile ube phange exesha. Okay, mamela. Yabona uThixo, okay. Ntoni ozoyenza bro ukuze uvuke ngela xesha? What's the first thing? Awujonga ku set alarm. Okay, wait. Whoa. Ndibuze first thing. So if lempendulo yakho uyaqala ba nguThixo ngothe the first thing is to ngoqe ngedolo nthandazo bathi mamela kaloku ndivuse ngofo uyo yabona ke nawe uyangiqala abo into efuna imoto ba ndoqala kufanele uthi Thixo ndivuse ngofo kaloku mna jonga uThixo wami mna ndithetha noma xa sanosifumana imessage mna anthandaza uba okay ngiyami ndithandaza ngaphakathi yabo thandaza ngaphakathi so ke ngoku thandaza ngaphakathi uthi ngithatha ngaphakathi ndithetha noThixo wami uthi iza lokufundisa imoya engcolo ukum ngaphakathi so uva yonke into endiyithethayo ngaphandle nangaphakathi yabo iza ke ikhona leyo yoba okay sivuswa into endiyithethayo bomna nje yami noxelayo ngalomshitha ichacha yasecaweni imamela sivuswa ngubani okay singavuswa ngubani okay sivuqala alarm yabo alarm esino endinoyise kuba okay ayivusa ngela xesha loba okay ndihambe izawukhala alarm ngoba jonga uThixo jonga unjeni uThixo uyamthatha umphefumulo wakhe yane yamthatha umphefumulo wakhe xa ifuna umthathisa yandizama lona like nayishwanga like jonga uThixo yamthatha umphefumulo womuntu uyabona xa ngeka ukuthatha usenengcinga ezinhle ngawo okay so ke ngoku lento uyibuza wena yokuba this is like a caller caller nenyeshandisi shandisi yeah bro why licking now ama siye hayi bo siye kanjani ama siye okay let debate yenu gents I think nobabini ne point yini niza nayo because mna ndivuswa ngubani uyehova umalisi wami uthi uyehova uyayazi ke ubhuti uyehova umalisi wami andisweli lutho yeah bro nyanisile yonke nenithithayo undolezela amanzela ngoku I'm so tired yabo iBhayibhile etsho mama wena ne iBhayibhile ayazi not yonke yabo andifuna uqhatha beke kumobe kaDavid lo thetha ngawe ukuthi sikafuni sibizwa sawazi nathi bra but ke umhobe kaDavid umbuzo obumbuzo like what the fuck it was it yabo like yabona abantu mna sindiswe kakhulu like yabona abantu bazamthola bagcina le ndithethayo angendawo mna juice dashumayela wait goodbye guys jomamela juice yela zimiyeke lo mtshitho shumela kakhulu jomamela uthini umtshitho mfethu jofuna mimi ubando okay ngiyachuzwa yabo iyabuza ba ziyashiya na kweka xa usiya ecampini zichoze no yo iyabuza le chef ebuza baziyashiya like yeske le campini yabo ngumjita lo ngumjita iyabuqa bazo neziyashiya by condoms yashiya na camping awuthina abantu bo
Of course, yes, you have to uphatha uphatha like incwadi xa usiya ekhempini nepen zakho yonke into zakho instruments zakho bra nencwadi bra why was it condom then like you look at your response dog ke ke wena akina look at their response mami so like wazivumelana naye mami John so singavumelani naye. Do you know why? Why? Because in the note so zabuza ngale wayibuzayo ne abengenazo like something about zona so zavela ngibuze ngezwi kanti akanawo umsebenzi wazo. Oh, so like so fishy ikhona into ngazo uye yena so fishy I have to buy like to admit that but yeah sure it's fine yeah but they're good yabo according to yena ihlobo yena acinga ngayo amvumele mazi but ibox yonke pho yeah lopha umuntu yafuna wena yafuna kuba week wena apha yini futhi uthi amcecise noba funini lewe sebenza ihlobo soba week wena lo muntu but ke usually eziyagents azikho zona gents like usually amajita nje yawathi gents like usually into ezinazalawe like ezinalawe ba like injena lamashita they be like ngathi ziyabafumana uzothetha lawe ukuzibona ezigaka zetwana man zisa ora farm yabo za farm ora yazo zinalawe ba ya inothile like inothile inothile ibe like uqonwa ya awumazi le uyathi uyayenza awumazanga wafa ngayo kule I mean like isibindi sothetha uthi like uthi hayi ndayenza nethile phela lamnana namazi lamnana la ngikhe nafika like uyaxoka bra yebo lawe ziwezi lela hlobo ba labantu okanye ungajonge isibindi sothetha lo nto startuphe ungajonge uthi ukhe wambone naked ungazange nangani mazi le hlobo like you even have that thing you like yeah sasenza le way like le hlobo like the power of telling us brother like nangenza ntoni what was happening bra live the vibe isibindi sisukapi ubuyazi ba predictions zakho obvious it's what you want to happen yabo ithetha no benefits yazi into wathi inaleyo basithetha ngayo so fishi ifuna sisuke kuyo ngoyila le obvious uyisendele olethu wakho ngoba uyekho ina mimi weka look imali inokemp awuyazi ndoda ndibona sibonise yabo le nditsho wathi mini ifuna sekele ngayibona le yazi yabo setekini ngo hayi nyanilibali nje ngizophinda hayi la into wena tetanga lo madoda ubeni labafa nini uthe go party one uthetha no benefits na one benefit you know so angingakanifuna umention igama so vele uvume ithi ewe or no no ndika mention andinayo izangibona kiri indaba zakho thini nguwe nje post egroupini ayingwele umthito post egroupini indaba zakhe fuck over you once efake you nevi enzakhe ayeke lo niphamene lo if yazi na this like answer like it's okay not okay bazathina abantu hayi akulayi sokhobani bezothetha bantu like story sam shout out like ngithethe ngijumi yiko lo nenza amadoda makane into zenu bazathini ngathethi asimoya lo mshito yabona bayini oh yeah abantu yimo yeah abantu nexesha labantu babathini ndoda hayi kanqwana ayinayi
yela funini so ke ngundangam John Zetrupini uzospana njani ngaba once one like ngiyena Mr. Dizzy Nkosi. asoyivese No, yefuna xa lihle nodwa. Maskenda Hayi nje ndifanele ngola amadoda ngona uphando kumntana. asizoyifunda angena Kajoy yiyo le. Yiyo le. ayiyo calm down bro Kazilinzi kaloku. Akasa calm down Hey, Akasa calm down asizoyifunda loud sifunda ngaphakathi bifundile nje wena. Ngazi ngakubona befundile. ifakwe ngegroup nje le nto mfethu Ifake Mr. Wasendela wena wedwa. sokhosisa ayikho nje zininzi unosendileyo sesokuqalisa Oh, Dimo. basifundise yenyani bucinga usendela mna ndedwa bucingisele hayi xa uyayibona igroup lo muntu njani usendela junior yaxoka lo muntu umsebenzi ba junior Chiki. umsebenzi jiji Nana lanzo kujeyala. awuthi yala yabo group yethu like igama layo yima yazi ngiba alilo ayo neletter ayo le numbers uzero kaloku sifuna ube lapha nje Yela zinumber. Bizamapolisa. phambeni zinumbers fit yimi but the message isuka kuwe ngoviewers so abo sawufunda soyithu phone yethu mo sayifunda soyithu nje yima phela sayifunda thiko sifundela ngaphakathi Yeah, Yima. Wale nicinga le. Madoda hayi. yakhumsha mngani Yakhumsha lo mntana. I'm sorry Yakhumsha lo mntana. Mina yabona yakhumsha nami. hayi ndayazi yonke le info andazi ulwela nto lo ndayazi yonke le sayazi Yewe. like ithwani okay uyabuza nje yamba ithwani okay besivele siyisolve ngoku siyayazi man masivele siyisolve ba yenziwa njani Abona yazimameli message ka YouTube la mntana. Yazimameli ngale uba mina itapu zami ngubani kunini. Mntana uyandixelela la mntana. Yazimameli. type yakho uthi type yakhe type yakho ingaka uthini Type yami like yabona vile lesa siyenze phakamisa. nxa wongekenzi nix Yebo ka uyibukele kaloku so uyathi bayitype za skills for you to go offended like yabo wena ngamakhola Just so convenient. wena weyo ba understand. oh jonga sizayisombulula nje ngamba yenziwa yazi sakunika ideas yima Ngisombulula kalo fast. siyeke kalo susiphazamisa Siyaba nabantu. mvuthini Hayi kaloku ufunda kaloku. ungacofi apho uzocofa ungaphathi Bani asifunde nanga uzacofisa chamisa umbalo bo mvuthini fethu mvuthini bezokwenza kaloku. there's something Yakumsha. what we need to talk talk about we need to talk bro we need to talk bro talk about what we need to talk fit I mean it-tense Talk nje lo nto fit Yakabuze yena. Like Lewe ikum ukathetha indaba zenu indoda indaba zayo. kaloku sizogqitha andizongena kuyo le khona into Like, endinayo khona wait, endifuna wait, ibuza wait, wait. yona le if you can check ne there's no talk between them ne but there's only this message after some days bethethile then kuzoza the message but there's something that we need to talk about like what the fuck talk about what uthini yena amen umvile uthini yena umvile uthini Thetha. Avina ngami yena isafuna yela like how's up ngizongane no okumbo phambili hamile to hami so ina ngami wena waqonda kunelo hlobo so hayi to hamile to yazi igrain lo yazi like actually intombazane mfethu ungase uxabane naye face to face kunase phone bra like Hayi nasala vele there's no lo argument yeah like if like there's no argument if like there's something serious ekufuneka nithethe ngayo but it's better nithethe ngayo Like- face to face phone bro oh intombazane sure yeah like it's understandable yabo le nto uthetha ngayo you mind gamer too much because then fethu ngizosiqhubekeka qhubekeke Yaqhubekeka. Oh indaba after ziyathanda. like
ezi predictions zakhe benazo yena vision le vision yakhe benayo amele mna nothi bona thetha okanye ufuna ungixelela Uthi- face to face like don't even Madoda. nothing kanene anithetha ngabanye balawo jolo kahambe fethu even khulumisa-ke mna ngubonela baxa ikhumisa sabona mna I'm sorry for wasting your time. Yes. Ungandiva joka in a bad way. Honestly, I'm not interested. Kuyo yonke lento uyifunayo yoba sijole. You are a great person, but I don't feel the same way. like you feel like Okay, wait. I think wafika you deserve someone who's into you. Meaning akekho kulondo yena, and I don't want to hold you back. So akafuna ukubambezela. wait ndifundisana uthini mna nakuthi ye hayi madoda mani yenzela indaba zenu ngendawo nam Kaloku Bryce sifuna like Like, you know, sifuna uphendula umbuzo wakho. Umbuzo wakho uthi uyabuza uba wena uthini ithwane kumadoda xa inje. So we are here for that. thethani kaloku lili le kunye Sisivile mele isikhalo indaba sakho bra yabo. Sisivile isikhalo sakho. So ngoku sizokulungisa loo nto. Uthethile nje lo negroup inje njami. So uyabuza ithwane nje. and it's like So sifuna mna ukwenza- okay it's okay. Iwezi- Iqala kanye uzoqala ndifuna sikaloku le ndoda yayikho right iyabuza uba ithwane. okay like It's it's one hard night. bro against hard Mna bethu okokuqala yabo I think the situation ayigeta go wait of it to pin yabo It's he wants yabo asoze kandoyisene Uye. ngemistake yaphosile. sena mistake abangaka abaninzi like abaninzi Usele- but cebisa yima kho uzothetha wakhanya nawe like athethe naba like yena ubona njani like ithoughts zakhe Hayi, zithini yabo, abazweni yakho Yabo uyabuza uba umjiji ithwande. I think chance mna phofu azange yabo ndakuyi-situation enje yabo. But ndayibona isenzeka many times from people around me yabo. Ndayibona isenzeka many times loyo. So fethu like sorry dog ne like kwaba bantu ibona kuba yenzeka like yenzeka njani yiza kalonithethe yenzeka the same way nje ngalomjita. I Yenzeka think njani lo almost similar to ihlobo yenzeke ngalo. Ayikho nje ngalo. njani mfethu Umjita like let's say umjita angabiyo le type ibifunwa ngulomntana before bajole. Yabo? mntana uyathanda madoda Let's say lo mntana lo mjita ebengekamazi ebemjongela from far yabo. Bemjongela but then Sure. amjonga uba ngumuntu onjani ambone uba like actually lo mntana lo mjita ngumjita nje and uyamthanda ihlobo lilo ne then kwenzeke something bajole ne then after Yeah. bejolile ke ngoku lo mntana ezomazela ke ngoku close ambone kahle uba actually ngumjita onjani then turns out uba ayiyo le drink enibhodlisayo le yabo. like how can Then ke ngoku sure into eyenzekayo ke ngoku mna nabantu aqonde no let me release a statement kuse-early uba letho yeah. like So mna into endiyicebisa into endayibona isenzeka many times amajita avele ayibone lo way uba okay mandivele ndiyi-accepte le way njengoba ile hlobo ililo yabo ndivele ndigqithela ndiyozijongela omnye because ayikho enye into ozoyenza mna nabantu bethetha inyani. So wena if uzamcenga uyamfaka kule way angayifuniyo. uJunior fethu kunyanzelekile ne Yeah. towards laa mntu yabo okanye according kuba like kukho lo mntu ne so kunyanzelekile uba like akhanya kube nezinto like kube nee-principles okanye kube kwizinto ezigayidayo yabo kube kwizinto ezigayidayo uba toward this person yabo ngalo mntu uba like ungayenza le into leyo awunoyenza ofishi soze ukwazi fethu ne uba like yabo So for example, I don't get the point. yabo isixhosa hayi awuphila isixhosa baxhoseni elalini thesixhosa Sure. Kodwa ke ndoda wena fethu ubucebise like ubucinge like yabo is for mna what's the way forward? Because lewe I'm concerned. This is my bro. yona I'm bendifuna hate. yabo mna like nami bendifuna uza Yembo wait. uzene zakho Naye fethu then nami bendifuna uza neyami Yes, into ethi Uqinisa, bro. es for mna As It's why you are for- concerned. inganje I- lomshita yabo jonga shikala yabo le besithi ngaye
yesibini le Yo, ngamameli VN lokuyangcola VN lo brand. You have a friend enje engcola ku VN no way. Yangcola mjito ku VN. Uyibekela ku VN kwethu like awuthethe. Bekela be. Okay, let's say wenza VN ngokhathethe nami nje. Yes, I know. Yangcola lena. Joka lasibala igiqwini phone kwekwalisi phone. Hey, bithi ibongubuso enokujongileyo. Ngithetha udloba ne phone. Yo, yangcola. Ngithi ngibanga sonelo ndithi. Yangcola nje bathi ufuna no from me Ya bra ka ngameli VM zami. ufuna no from me Abo ngicefa ngicofa kenyeke futhi. Ngama. so no like no Joe it's so fine iphelele phela wena. It's fine. Ngiyekile ngolo. Ngiyekala mina siyathetha la mna. Siyavana into yethu siyayazi. Yazi ke le past tense. Why ngafuni isimamele VN past tense. why ngafuni isimamele VN Tell ngixolele bra just in case indizongena kulo situations or nongqala ngangena kuyo. Kanixolele ba uyilungise. yaba like isothini like isothini Uyilungise njani because I see I no way out more like no way forward. If like ngingazibona ndifumana dog if ngingazibona like injani bra like that's why like anoyazi ba mshana sugethi ba like khathe uzosho njani kanti ngicebise kini nake kodwa ke sake nifundise ke madoda imcebise ke lani ndiveleleyo ungiqalela mntana ba hayi man hayi VN dog like kuya yonke le nto ithethayo sinezikanya yes fair ever like hayi saka ngomlomo buya lipapamela saka ngomlomo sizomamela iVN yakho ne if ever you are telling lies if ever you are telling lies so mamela iVN yakho like la ngaka ipast tense le future na fethu mna masiyeke then ngifuna ngixolele umjita ngosibe grand ba fethu ulungise njani because mna angiyazi bani kuva nje ha okay uthini wena andiyazi bengingayenza njani into elungise ngayo le yana message uqale ingxala manje yabona nje ngibayithethelana incwadi ndiye ndabantu aba offline hayi man mamela lo nithetha ufuna uvanto kanti manje ndiye ba offline yabo ekuba offline kwami ke ngoku lamnana saqala wathetha izwi uba uyathanda ba offline yabo ndabe ndithetha ke wo hayi cabe ngikhumbule yabo wathi yabo bathi yabaza amantombi oqhosha mos yabo eqhosheni kwakhe yebo usuboma boma ikhosheni kwakhe lamlala bayabona weza because umntana yamkhumula ke aya yabo wenzeza we yabo then ke ngoku abethetha le week mna like ndiyathanda offline mos bese thuba hayi ila ebenkhumbule uyakalo ndifuna uthusa mnomuntu ucala wathetha le insusa mlombo akayenzi bencini yebo sathetha ilanto wathetha lawe le ke ngunibisano ibona apho ngovi once wathetha lawe once kaba la way listen yabo I'm sorry benefits no benefits tena ngipi ngokungizama kaloku senza lo sosida bra ininzi noyithethileyo isho ba le into because ininzi noyithethileyo ku-benefits akaloku ii-benefits zilandele uqale watsho lamnana uba hayi man wathini ithethiswa yintoni ithethiswa ngumsindo yabona lawe xa umntu xa umkhumbula then uthethe ngetoni engekho right yoba then wena wafuna benefits so imagine yakho nami ndibona sentethile kini ngaqonga ukuthi gayintombi ithetheza winja lento uyithola jomamela JR ne ndiyamva lo mjita ne but yabo uyithethile etrupini ba like uthi wena uthethele ndithethayo wena ne then uyena waza yoba like klento wena kuyo yena akekho kuyo uchilo mos so fichi wena uklento kuyo yena engekho kuyo akafuni like ukuchithela ixesha lakhe just waste your time ba like wena ube na la mentality yoba like mna sikule way abe yena engekho so wa address amamela mamela amelo wa address yabo ba yena like akekho kuyo yonke le ngithetha so fishi yena ingase wena
ube satisfied with another person, not yena, excluding yena ugreen akekho kule way kuyo ne Yasithanda. show uyasithanda usho wena Ngifuna but ungixolele, as ngixolele xolo future mama now. Then as phrase into it. wena uyithethileyo nebra balaki okay sure yena uthe then wena wazuza nalento uyithethayo one thing kulando uyithethile ndiyithethele ndiyithethele about him or should I like ask about like those benefits? What are those benefits? That's what I want to know. Yabo ngesivele sayapho Cha. straight Because like before inenifuna uyazi ba like the roots. what are those benefits? So Asifunile according to ba into ebeyithetha ne I think it's clear. uphumele I think it's wathini clear bazezi about those benefits ebethetha ngazo. What are those benefits? Madoda, niyayazi udaba manje. Loba. Xa indoda ifune uba okay. Yeah, it's like clear, friends. just Clear. clean. Uyabo ivieqa wena ezinye izinto zidinga ntoni? common sense. Bewok. Zidinga bewok. That's what I'm trying to say. Yeah. Utsho Yo, lomshito ba Mapalana, ezinye izinto eh. zidinga bewok. So like I understand you ne like ngiyakuva. So lapha Ngiyakuzwa, ne? sonke Yeah. mnandi. So Hey, Fishy- benefits. I'm there. Yeah. I'm still here. What are the man. benefits? Benefits. Yabo. Lord, The quick. benefits. Hey, So like friends, I guys. need to be woke about those benefits. Azo zami ezi benefits zezakhe but I need to be woke get benefits zakhe. So when mhlawumbe unezakhe benefits. Zeziphi? Awungeni ndawo. Andingenda like why uzoyixelela thina bana? Ngixelela kaloku There's something like nizazi into zendoda uba okay akwamba njena ke ungaboni No, ngaboni se thina like usixelela into Mamela. eza nawo. Ibazi ubunzima bendoda iqale yaqala phi Junior. se yonke into right. Junior, yabo lo mchitha apha. Like ngokathethayo apha yena ebethetha Junior like ifethu ba like it's not even ba uthetha nathi usendela like intetho bezithethwa nguye nalomnana like because of like incoko yakhe nalomnana le and official yena uzothi kubana like yena besingekho thina ne then uzotsho yena ba like kuya yonke lo nto ithetha kule nto ibithethwa ngomnana thina ndifunde le nto ibithethwa ngomnana Ayifundisi. okay sure. But But what I'm trying to say wait bro. Ungayifunda liyaqala. Wait. What I'm trying to say kuwe Junior is that umchita ne Petikan. Okay. lento yena ithethayo yena KK is here. it's about like i-thoughts zakhe yini biko i-thoughts zakhe like ayihambelani nento ibithethwa ngolomntana like according to i-charts zabo okanye into yena andinike yona nansi into yena ayithethileyo All the time. ya utsho yena ngelakhe